Jadi sidin berucap nang kaya itu merubah posisi keadaan peta akhirat. Nah, ada peta dunia, ada peta akhirat itu berubah. Lalu banyak imbah timbul yang kayak ini, lalu banyak yang kada berhisab. Itu asalnya. Jadi salah satu jasa Sayyidina Abu Bakar lawan umatnya Rasulullah lawan kita ini nah sikap sidin kayak itu. Aku juga gak ada kon masuk, emang kada bebuhan yang masuk juga kada berhisab. Nah itu. Ini keunggulan Sayyiduna Abu Bakar. Jadi sepakat para ulama, ijma ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, setelah para nabi, para rasul, ya kalau yang paling abdul di antara para nabi, para rasul, Nabi kita Muhammad. Setelah nabi kita siapa? Abdulul makhluk Sayyiduna Abu Bakar. Hanyar Sayyidina Umar, hanyar Sayyidina Utsman, hanyar Sayyidina Ali, hanyar yang 10 yang dijanjikan masuk surga kada berhisab. Nah hanyar yang bubuhan perang Badar. Nah itu ada urutannya tuh. Yang urutan setelah Nabi kita Muhammad Sayyidina Abu Bakar. Itu ijma ulama, kesepakatan para ulama. Maka para sahabat kan dahulu bertakut-takut jual Nabi. Pertanyaan heran nih, amun dilihat Sayyidina Abu Bakar tuh mun bebanyakan ibadah, banyak aja yang terbanyak pada sidin ibadah. Amun yang bagagancangan bakekuatan perang, ada apa-apanya. Sayyidina Abu Bakar tuh perang kada kuat sidin. Orangnya pamarasan. Banyak yang gancang daripada sidin perang ibarat malawan bahari berjuang nih. Nah, bangun malam banyak yang banget pada sidin bangun malam ibadah puasa nang gitu juga. Lalu betakun nih para sahabat nih lawan Nabi bawani betakun tuh bawani. Nah, apa Nabi kelebihan sidin padahal kami lihat banyak yang lebih pada Sayyidina Abu Bakar anunya dari sisi ibadah. Ujar Nabi ada sesuatu di hatinya yang Allah letakkan, yang seandainya di hatinya yang Allah letakkan itu ditimbang lawan seluruh imannya umat manusia umat Muhammad nih. Diandak di satu timbangan sini, di sini imannya Sayyidina Abu Bakar, tabarat iman Sayyidina Abu Bakar. Nah, ini seluruhnya nih lawan sidin sebuting, tabarat sidin masih. Nah, mun hendak melihat sejarah sidinnya lengkap lah, perjuangan sidin, kesetiaan sidin lawan Nabi itu dalam kitab Tarikhul Khulafa. Nah, di situ panjang lebar kisahnya. Yang sidin tuh luar biasa. Yang waktu di dalam gua Hira apa tuh? Yang kisah disasah Abu Jahal tuh. Ya kalau Abu Jahal tuh cakanya betingok ke belawahnya kelihatan sidin. Cuma kada betingok kena kayak itu kada kelihatan Nabi. Nah, maka tuh persyaratan genting-gentingnya di atas bubun Abu Jahal yang menyasar waktu Nabi hendak hijrah Tuhan. Ya kalau hijrah ke Madinah. Nah, waktu itu sekalinya dalam luang ini ada di situ luang, dalam luang tuh congol model kayak hendak keluar. Diperkirakan Sayyidina Abu Bakar ninto kada ular kala. Jadi disorong sidin betis menutupi luang ninto supaya jangan keluar. Sebab bila keluar kalau kupina maigut Nabi kita. Akhirnya bangkak batis Sayyidina Abu Bakar. Manahani supaya yang di dalam itu jangan keluar. Sangatnya luar biasa loh Pak. Waktu hijrah nih tuh aja nah. Kan Sayyidina Abu Bakar mendampingi lo nih. Waktu hijrah tuh Sayyidina Abu Bakar nih dah nu ka muka, dah nu ka higa kanan, dah nu ka higa kiri, dah nu ka belakang Nabi nih. Jeung Nabi kenapa? Nu nyawa pina putar jeung Nabi. Ulun Nabi ai khawatir mun ulun sebelah sini kalau kupina ada orang menyerang pian sebelah sini. Mun ulun di sini lo pina ada di sini menyerang pian. Jadi ulun putar aja. Nah, itu sekilas telah luar biasa. Wa ala hada hikayatun. Nah, luar biasanya Sayyidina Abu Bakar ini ada sebuah riwayat kisah cerita bisnadin dengan sanad mata rantai rawi muttasilin yang sampai ila Anas ibni Malik radhiyallahu anhu. Nah, jadi qala ujar Imam Anas bin Malik kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi salatu wasalam, kami dahulu duduk di hadapan Nabi, dudukan menggurumungi Nabi nih. Id
tiba-tiba aqbala alaihi rajulun min ashabih, datang menghadap, hanya datang nih masuk lalu menghadap ke Nabi. Wasaqahu, dan kedua landaunya, dan kedua landaunya yang orang laki-laki yang hanya datang ini tashubani daman, mengalir atau mengucur darah. Jadi hartan kami dudukan jar Anas bin Malik, soalnya ada laki-laki datang bakajut menghadap Nabi nih, kedua landaunya mengucur darah. Faqala Nabi alaihi salatu wasalam, "Ma hadza?" Nah, pangti je Nabi sampai berdarah-darah lintuhut landau ini. Nah, qala ya Rasulullah, ini marartu, ulun tadi hendak kasini, pas hartan hendak kasini, ulun meliwati bikalbati ulanil munafiq. Ulun lalu dibuka rumah orang yang nintuh, yang munafik nintuh, ada disambat naran di sini. Karena bila disambat lalu gibah narannya. Nah, yang munafik nintuh. Nah, si dinnya bisa anjing di halaman rumah. Ulun lalu melewati si anjing yang ampun si munafik nintuh. Nah, sakalinya anjing itu panahasatni maigut, yakni addatni, jadi maigut lawan nanda ulun ini, bujur-bujur maigut tuh bang, makanya mengucur darah ini nah. Wa qala an-nabi alaihi salatu wasalam, ujar Nabi, oh kayak itu kah ijlis, duduk je nyawa. Dilihat ikutan itu luar biasa sampai berdarah mengujur, dan orang ini kada sanggup melawan karena anjingnya memang ganas harus besapuluh maka Fajalasa baina yadayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu orang ini duduk di hadapan Nabi. Falamma kana ba'da sa'atin, ada berapa lawas, id aqbala rajulun akhar min ashabihi, datang pulang laki-laki yang seikungnya, yang lain nih datang di antara sahabat Nabi juga. Nah, kali disambat narannya, karena bila disambat termasuk gibah narannya, ini menyembunyikan aib lah. Laki-laki ini kan disambat narannya. Nah, itu kehebatan hadis Habib Bahari itu. Idz aqbala rajulun akhar min ashabihi wa saqahu, dan kedua landaunya tashubani daman, mengucur juga darah, sama nasib sekalinya. Faqala ujarnya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ini kada sampat Nabi batakun, orang ini sudah berkisah. Ya Rasulullah, ini marartu bikalbatin pulan al munafik. Ulun tadi lalu di rumah nintunah, yang munafik nintunah. Sakalinya ada anjing di muka rumahnya, maigut batis ulun, pana hasyatni, maigut landau ulun, kedua landau ulun berdarah diikutnya. Hau Nabi. Ini dua ikong korban sudah. Nah, panahada alaihi as-salatu wassalam, faqala li ashabi, panahada itu fil madi, maka seketika Nabi bangkit dari duduknya, berdiri Nabi. Ambahnya itu jan Nabi lawan li ashabihi, lawan para sahabatnya nih, halumu bina ila hadhil kalbah, ayo kita datangi anjing nih tuh, kita datangi sudah hatta naqtulaha. Nah, sudah jan Nabi kita ini sudah nah. Paham lebihan? Kita datangi anjing tuh kita. Maka itu jan Nabi bahasanya adalah hatta naqtulaha. Nah, Nabi kada kawa pina macam-macam nyala. Sudah kita sikat dia sudah jan Nabi mengkaini jarak, sebab ini membahayakan, mengganggu. Faqamu, lalu para sahabat umpat berdiri juga, melihat Nabi berdiri, Nabi membawai, para sahabat umpat berdiri. Kulluhum, seluruhnya berdiri. Wa hamala kullu wahidin sayfahu, setiap orang masing-masing mengambil lawan pedangnya. Masing-masing mengambil lawan pedangnya. Masing-masing aja kalau ada yang samurai, ada yang golok, ada datang golok lah, lain pedangnya loh kok, lain daerahnya. Falamma atau manakala mereka sampai ke tempat anjing itu, wa aradu ayyadribuha bisuyub, lalu mereka hendak menguruyok je kita lawan pedang nintoh. Sakalinya waqafat, anjing ninto langsung memaraki Nabi, dan
talangkup baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di hadapan Rasulullah model kayak bersujud gitu nah. Anjing tadi memarahi Nabi. Lalu tagana ibu buan sahabat Nabi ini babarak lawan Nabi, Bang. Nah, wa qalat sekalinya anjing itu bapandir. Nah, bilisanin fasihin sadiqin, dengan suara yang fasih dan nyaman didengar aja kita. Sadiqin itu nyaman didengar, manis kata-katanya. Apa bunyi kalimatnya? La taqtulni, jangan engkau membunuh aku. Fa inni mu'minatun billah wa rasulih. Ini anjingnya ini anjing betina lah, makanya tuh ada tamu anasnya tuh nah. Ulun beriman lawan Allah dan Rasulnya. Uji anjing tadi. Faqala, ujar Nabi, nyawa beriman malakina hasti. Kenapa nyawa maigut hadainir rajulaini, dua laki-laki itu jadi korban? Kenapa? Menyawa beriman kenapa nyawa nakal di kita? Maigut. Faqalat, ujar anjing betina ini, ya Rasulullah, inni kalbatun, ulun anjing bibinian, ma'muratun, disuruh. Nah, anjing nih disuruh. Cuman ini lain ampunnya yang menyuruh lah. Lain patuanannya menyuruh. Disuruh, diilhamkan kepada si anjing ini. Allah yang menyuruh. Apa suruhan Allah terhadap anjing ini? Bi'an anhasha, bahwa ulun maigut, menggigit man sabba Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu taala anhuma. Ulun disuruh maigut siapapun orang yang menyambat-nyambati lawan Sayyidina Abu Bakar dan Umar radhiyallahu taala anhuma. Ini isyarat. Jadi ulun ini, ujar si anjing tadi, disuruh, diilhamkan kepada ulun untuk mengikut orang yang mencaci-caci, menyambati, menyinggung-nyinggung secara bebelakangan nih lawan sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Utsman dan Sayyidina Umar. Berdua. Nah, kalaunya bebuhan Syiah yang berdua itu dicacinya. Buan Syiah dipadahkannya patung berhala. Untung anjing ini sudah meninggal, caknya hidup bisa jauh digotnya buan Syiah tuh. Nggih, itu sudah meninggal ini. Jadi padahkannya patung berhala segala macam yang berdua itu oleh Syiah. Itu lu nggak dijarhabat lagi mendengar langsung lah, mau telinga langsung mendengar. Padahalnya patung berhala yang Abu Bakar, Umar tuh patung berhala. Anaknya Abu Bakar Siti Aisyah tuh pelacur, penjinah. Nah, itu Syiah tuh. Kada yang habar-habar lagi mendengar langsung udah. Kalau pang hati-hati lah, kalau pang misalnya ada ajaran-ajaran di Kota Palangkaraya ini yang pina menyambati Mama Hawai, meremehkan sahabat Rasulullah, itu terindikasi Syiah tuh. Lah. Cuma ada juga yang menganggap Tuhan bebuhan Ahlul Bait. Itu bukan Syiah sebenarnya. Bukan Syiah ini lawan sahabatnya kada ketujuh. Dua ikung sahabat jejangnya ketujuh, lain pada itu. Masuk neraka keberataannya. Tapi bubuhan Ahlul Baitnya anu benar. Bubuhan yang Habib nih anu benarnya. Padahal sebenarnya kada bujur-bujur cinta benarnya. Cuma itu kamu nafikan aja. Tuh. Yang bujur-bujur cinta lawan Ahlul Bait dan bujur-bujur cinta dengan para sahabat itu Ahlus Sunnah wal Jamaah sepanjang masa. Lah itu. Nah, itu kisahnya. Jadi anjing ini memang bertugas diilhamkan oleh Allah untuk mengikut bubuhan orang yang mencaci Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Qala an-nabiyyu alaihi salatu wasalam, ujar Nabi, ya hadani, berdua laki-laki. Nah, berarti yang berdua laki-laki ini menyambat-nyambati Sayyidina Abu Bakar. Model kayak beda pendapat nih mungkin, lalu menyambat-nyambati. Untung berdua nih kada. Nah, ya kalau luar biasa Nabi kada, sitir kada. Ada ditulis ini narannya ya hadani, yang berdua. Sampai wah ini kita kada tahu siapa yang berdua itu. Jangan kita tahu keturunannya sesupan yang lah tuh aja pada tuanya bahari aja dulu aja. Ini kan dia tahu sini tuh luar biasa. Ada istilah ghibah dalam hadis tuh. Amma
Oh ya hadani, oh yang berdua. Nya hadir juga yang berdua tuh, 4 juga menyerang anjing tadi. Amata sema'ani mataqulul kalbah. Nyawa mendengarlah sudah apa yang dipanggil si anjing tadi. Qala, jadi ujar yang berdua tadi, inggih pun ya Rasulullah, inna kunna taibaini ilallahi ta'ala wa rasulih, dan kami berdua bertaubat kepada Allah dan Rasulnya. Nah, Al-hadisul khamisu asyara, hadis ke-15. An Sufyan amman sami'a min Anasin bin Malik. Nah, amman sami'a, man sami'a. Kalau dalam usul hadis nih, nama hadis sambat mubham naranya hadis nih. Ada paham jupian ya kalau? Enggak ada belajar. Ulun yang tak salah naranya, mandir yang kada paham juga. Bin Malikin radhiyallahu ta'ala anhu yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, innal a'mala al ahya'i tu'radu ala asyairihim, sesungguhnya gawian-gawian orang yang hidup di muka bumi tu'radu ditampayakan, dipersaksikan, diungkai, disampaikan ala asyairihim, atas keluarga-keluarga mereka, wa ala abaihim, dan abah mama mereka, minal amwat, yang sudah meninggal dunia. Nah, jadi gawian anak abah mama meninggal itu tahu, karena gawian anak ini diperlihatkan Allah Ta'ala kepada orang yang dikubur, yang berhubungan lawan inya pintangan dari segi nasab. Fa'in kana khairan, apabila si yang dihidup ini begawi kebaikan, maka yang dikubur hamidullah ta'ala, memuji lawan Tuhan. Alhamdulillah di kita. Cak ibarat mama itu sudah meninggal, kita yang anak ini begawi kebaikan, maka mama dikubur ini memuji benar lawan Tuhan, kahimungan. Wastabsyaru, dan mereka gembira. Kenapa mereka gembira? Mereka dapat pahalanya. Wa in yarau ghaira dzalik, seandainya mereka yang dikubur kada melihat yang kayak itu, berbalikannya nih kita melihat gawian yang di atas dunia ini yang kada bagus. Qalu, yang dikubur ini berdoa, Allahumma ya Allah, la tumithum, jangan yang di atas dunia, yang di atas tanah ini, jangan engkau matiakan dulu, hatta tahdiyahum hidayatan, sampai engkau beri petunjuk dulu nya. Cak ibarat anak nih, mabuk-mabukan jatah terus. Nah, mama abahnya tahu dikubur. Sedih, mama abahnya menangis sambil berdoa, ya Allah, jangan sampai anak ulun kayak ulun dikubur junah disiksa misalnya. Jangan mati dulu, kecuali bertobat dulu. Nah, itu bahasanya itu. Pokoknya alaihi salatu wassalam, lalu itu kan Nabi tadi, lalu jar Nabi pulang menyambung, yu'dzal mayyitu fi qabri, merasa terganggu seorang mayit dalam kuburnya, artinya tersakiti si mayit dalam kuburnya, kama yu'dza fi hayati, sebagaimana tersakiti waktu hidupnya. Nah, mati berarti masih berhubungan aja terus. Jadi dalam kuburnya bisa juara tersakiti seperti waktu hidupnya. Kila, lalu ditanya para sahabat, ma idzaul mayit, apa itu yang menyakiti si mayit, yang mengganggu si mayit dalam kubur? Qala alaihi salatu wassalam, ujar Nabi ini aku kisahkanlah sebujurannya dulu aja Nabi. Innal mayyita, sesungguhnya mayit yang dalam kubur itu la yudnibu dzamban, inya kada kawa lagi menggawi dosa. Jadi amalnya kada bertambah, dosanya pun kada bertambah, karena kada kawa beramal lagi. Wala yatanaza'u, inya pun kada kawa lagi jubah wal bakal kalahi ya kalau dalam kubur. Mula bakal kalahi lawan kubur sebelah. Kada ada lagi nih yatanaza'u. Kada bertengkar lagi nya. Wala yukhasimu ahadan, kada jua nya memusuhi berkalahi dengan seseorang di antara mereka. Wala yudi ajaran, mereka kada jua mengganggu lawan kubur sebelahnya.
Tetapi maksud terganggunya si mayit ini ya Nabi annaka. Nah, annaka bahwasanya engkau inna zata hadan, apabila engkau bahwal bakalahi bermusuh-musuhan terhadap seseorang manusia yang kita di dunia nih nyawa nih ya Nabi bina bermusuh-musuhan lawan salah seorang makhluk di dunia ini, lawan tetangga kan misalnya labudda, maka biasanya bila kita bisi musuh bahwalan biasanya bahasa sambatan ya kada, walaupun bebelakangan menyambat. Nah, labudda mau kada mau biasanya ya Nabi ayyastu, maka orang yang jadi musuhmu itu mencaci engkau. Yastumaka wa walidaika, dan juga taumpat mencaci kedua orang tua engkau yang sudah dalam kubur. Taumpat cakap pian nih bahwa lawan orang tuh menyambat pian babalakangan bung itu aja bungol bener sama nak ikutannya bungol juga. Nah, taumpat kada kuitannya yang dalam kubur tak caci juga cakap kita nih bahwalan orang bahwalan pian, orang tuh menyambat pian. Itu pamolar bener tahu aja. Mah waris kuitannya bang, jangan tempat kada kuitannya. Jadi bila kita kada bagus kelakuan akhlak bahwal-huwalan, abah mama kita terganggu di kubur. Sebab disambati orang juga. Man itu kadang aku macal bener leh ya. Abah mamanya kada kah meninggal memang sudah. Kalau aja meninggal pada sempat anak dididik, nah ya kada tersambet pulang abah mama. Nah itu tuh makanya mun kita bahwalan bahasa sarikan orang tuh biasanya menyambet tahun kita walaupun kada berhadapan, dan yang kita orang tuh bukan hanya kita disambet, abah mama kita taumpat. Payu dayani indal isaah, lalu abah mama kita yang dikubur ini merasa sakit juga akibat perbuatan jahat kita tadi. Kita menyambati orang biasanya menyambati kita juga. Lalu maka orang ini pian kita ini samitir aja, orang bisa 3 mitir. Ya kalau nyawa di bongol ya pian nyebut orang nyawa di bongol nyawa tambuk jangan ya ada bangga ganas lagi lo kok nyawa di bongol aja nyawa tambuk sakataran tambuknya aja nah sakat banyak tak umpat yang dikubur. Nah jadi yang paling bagus nih tuh ada usaha bahwal-huwalan bahasa sarikan bahasa batan mencaci orang karena tak umpat yang orang dikubur tak umpat karena kejahatannya itu nah. Wa kadzalika yafrahani, kayak itu juga sebaliknya yafrahani, mereka itu gembira himung benar. Yafrahani ada dua ikung lah abah mama. Yafrahani abah mama kita gembira dikubur. Indal ihsan, ketika kita berbuat baik fi haqqihima, karena bila kita berbuat baik hak mereka dalam jatah pahala perbuatan baik kita nih itu dapat walaupun kita ada bapadah sampai akan ya Allah pahalanya walaupun bapadah tenah ya farahani indal ihsan fi haqqihima. Nah, mereka dapat karena hak mereka ada. Tapi mun sebaliknya Bang, dapat juga mereka gangguannya. Kayak kita nih nah. Menuntut ilmu. Ya kalau belum lagi yang hadis Nabi, barang siapa menuntut ilmu diampuni dosanya dan dosa kedua ibu bapaknya. Belum lagi nih tuh ada lagi tuh hadis tersendiri tuh. Seandainya Nabi kada berucap entuh yang kayak itu aja perbuatan baik kita sampai ke kubur juga kabeh mama kita. Belum lagi pulang kita yang bebecaan pulang sampai akan hadiahnya pulang begini. Maka menuntut ilmu nih pian pangganalnya pahala ada pahala mengalahkan pahala menuntut ilmu. Takunakan jepian lawan guru manakah? Nah pada dalilnya aja buka dalam kitab Syiarus Salikin, buka dalam kitab Tangkihul Qaul yang kita masuk malam Syiarus Salikin malam Jumat, Tangkihul Qaul yang subuh Sabtu tuh nah. Barang siapa belajar satu mat menuntut ilmu sampai satu bab khairun lebih baik daripada inya beribadah sembah yang sunat 1000 rakaat. Apian misalnya sembahyang hadiah 2 rakaat saja sembahyang hadiah tuh. Sampai akan pahalanya ke abah mama 2 rakaat.
dibanding mama abah kita menerima pahala 1000 rakaat. Hakun mana? Padahal guring tuh yang mendengar nih. Tahu 4 jauh pahalanya ada. Iya kalau nya ada bapaknya pangantukan bang ya kalau nya malam tadi siang tadi uyuh awak macam-macam gawian. Jadi pas di majelis ilmu guring. Barakat rahmat yang luar biasa tuh nah. Di rumah kada kawa guring, banyak pikiran. Di majelis ilmu lapang dada ya kalau tak guring itu rahmat benarnya turun. Ya kalau. Nah, sambung pulang. Hari hujan, ya kalau ada apa juga kita bela-bela was, tetap di kita, apa. Kama jaa fi hikayati Sabit al-Bannani. Ada sebuah cerita yang tokoh utamanya adalah imam besar Sabit al-Bannani rahmatullah alaih. Dia seorang wali Allah taala, ulama besar di zaman Sidin. Annahu kana Sidin ini yazurul maqabira kulla lailatil jumu'ati. Sidin patuju berziarah di pakuburan tiap malam Jumat. Tiap malam Jumat ziarah ke pakuburan. Wa kana yunaji rabbahu ila subhi. Sidin beribadah di pakuburan itu samalaman sampai subuh. Kita kedua nih begarak aja daun pisang buka padahal angin nah maniup ada Sidin jadi rumah di kuburan itu tiap malam Jumat ke kubur jadi beribadah di situ. Wa kana fil munajati, pada salah satu malam hari Jumat nih dalam waktu Sidin bermunajat patan asu Sidin mengantuk. Sidin kada bakal dinah guring jo cuma mata mengantuk waktu itu. Tak guring wara'a fil manam, lalu Sidin melihat tamimpi di dalam guring. Mimpi orang saleh orang wali ini hak bujur. Jadi dalam kitab lupa benar kitabnya lah. Jadi mimpi wali-wali Allah bagian dari wahyu. Lain wahyu bang cuma bagian mirip gitu nah. Adingnya wahyu lah modelnya tuh. Adingnya wahyu ini ya lah. Lalu dalam mimpi Sidin anna ahlal kuburi kullahum, seluruh penghuni kubur yang Sidin guring di situ seluruhnya kharaju min kuburihim, haluaran berataan pada kubur keluaran pada kubur, maka rami bener nih keluaran dalam keadaan bi ahsani siyabi, bajunya bagus-bagus hanyar-hanyar berhias-hias, wa abyadil wujuhi, muhanya putih-putih. Jarak orang ini cingklong nah pendarannya tuh glowing. Ya kalau bahasa hanyar tuh glowing itu artinya aspal aja kita. Nah abyadil wujuh, bersinar-sinar muhanya seberataan bersinar-sinar, bajunya hanyar-hanyar. Nah sekalinya faja'a likulli wahidin minhum ma'idatun min alwani ta'am. Setiap orang dari yang mereka itu dapat satu talam bermacam-macam makanan. Dalam di atas talam itu nah, maidah itu model kayak meja makan cuma halus sedikit. Di situ macam-macam makanan nah, himungai banyak makanan di situ. Cucukai, kita jual pas orang besurung no himung yang lah. Nah kayak itu modelnya. Terus karena perut lapar pulang. Jadi sini himung benar macam-macam makanan. Maka saikung manusia di situ dapat satu talam. Wa kana bainahum, sekalinya ada di antara mereka sabun, seorang pemuda. Musfirul wajhi, pucat wajahnya. Ada sama lawan yang tadi. Pucat muha. Kuningnya kita arti kuning ini pucat muha. Mughbiru syari, rambutnya acak-acakan berdebu. Kada rapi ya kita. Kayak rambut tuh model kayak imbah begulung di padang debu tuh nah. Mahzunul qalbi, hatinya pina sedih, pina berduka. Khalaqus siyabi, lamnya baris di atas, khalaqus siyabi,
Arti khalaqus siyabi itu usang bajunya. Buruk di kita bajunya. Usang itu nah benarannya lah. Nah, inggih. Jadi kita bajunya tuh baju rusak apa kada bagus bae buruk hai bajunya itu usang benar. Khalaqus siyabi. Kalau lamnya disukunkan khalqu berubah arti sudah. Khalaqus siyabi. Mangkusur rasi tatunduk kepalanya. Yang lain kan raminya nih tatunduk kepalanya. Madmu'ul ain matanya mengalir air mata. Nah, kenapa garang dilihat di sidin? Oh, walam yati lahu maidatun. Inya kada dapat makanan. Kada dapat satalam dan kada dapat. Wa ahlul kubur imbah kada dapat nangka itu wa ahlul kubur dan penghuni kubur tadi imbah mengambil masing-masing raji'u ila kuburihim. Bebulikannya masuk. Bebulikan masuk dalam keadaan farihina, gembira, masrurina, sama gembira juga, himung ya kita. Gembira, himung, bertahan, bah mengambil masing-masing masuk ke dalam masing-masing kubur pulang, ambil ke atas, masuk pulang bertahan dalam keadaan himung. Laki-laki teh haji yang tampil beda, kada sama. Lalu waraja hadzasabu, lalu si laki-laki tadi umpat teh juga berjongol ke atas. Cuma suasana hati sedih, bebuli kayak pulang. Dalam keadaan sedih, ayisan dalam keadaan putus asa, kaiban bersedih, magmuman berduka. Sebelum laki-laki tadi masuk ke dalam kuburnya, fasalahu Sabit an halih, si imam wali Allah Ta'ala Imam Sabit ini batakun lawan laki-laki tadinya tadudi pangnaran dengan orang sedih. Biasanya tadudi berjalan lambat ya kula, yang lain cepat masuk, ini berkata lambat sampai sidin batakun. Jadi ujar si Imam Sabit ini, ya fata, hai pemuda, man anta baina haula'i, nyawa ni siapa dan kenapa nyawa berlain pada yang lain. Wahum wajadul maidata, mereka yang lain dapat masing-masing satu talam makanan yang nyaman-nyaman. Waraja'u masrurina, dan mereka berbuli ke kubur masing-masing dalam keadaan gembira. Walam ya'ti laka maidatun, sedangkan engkau kada dapat satu talam. Waraja'ata ayisan minal maidah, dan engkau berbuli ke kubur pulang dalam keadaan putus asa. Wa anta magmumun mahzunun, engkau berduka dan bersedih. Ujar yang si imam tadi nih, kan panjang pertanyaannya ya kalau. Faqala, ujar si laki-laki tadi, ya imamal muslimin, wahai imamnya kaum muslimin. Nah, berarti patuh tuh. Jadi orang dikubur tuh tahu siapa dia kasihani jadi ustadz, tahu. Siapa dia kasihani yang jadi primannya, tahu juanya. Ini kubur itu. Siapa dia kasihani yang jadi ini jadi itu, tahu beratan. Nina, ya imamal muslimin. Oh, ujar yang laki-laki tadi, wahai imamnya kaum muslimin. Ini gharibun bainahum. Ulun ini memang pambalainnya dari yang lain. Ulun ini rasa kayak orang asing di sini. Yang lain rami, ulun kada. Laisali dzakirun bil ihsani wad du'a. Kadada ulun baisi keluarga di atas yang ingat lawan ulun. Yang ingin berbuat baik dan berbuat baiknya tadi disedekahkannya ka ulun. Kadada wad du'ai, kadada juga mendoakan. Ini ujar guru Sumpul Bahari waktu yang manun ini Jasidin. Makanya Jasidin kan ditambahi sidin dalam dua haul dua arwah khususan ila man la zaira wala dzakira lahum. Nah, khusus dapat ini boleh kita tambahin itu. Khususan ila arwahi man la zaira wala dzakira lahum. Rancak sidin 3 kali ngulang-ulang itu. Jadi orang-orang yang memang kada ada keluarganya, kada tahu-tahu lagi dapat tuh. Yang kada hiran-hiran, keluarganya kada tahu-tahu. Kada ada yang ingat, kada ada yang menziarahi. Nah, kasihan Jasidin itu. Makanya ada itu kan kalau kita dalam apa? Dalam buku-buku arwah dua haul yang 4 kasa kumpul, nah itu ada khususan ila arwahiman la zaira wala dzakira lahum. Nah, ini nih. Walahum auladun, mereka yang rami tadi gembira, mereka bisi anak. Wa akhribau, dan keluarga. Wa syairu, dan
keluarga aqribau itu keluarga parak, asyairu keluarga jauh. Nah, kulluhum yadhkurunahum bidua, mereka berataan ingat lawan mebuhan yang dalam kubur tadi. Lalu memintakan doa bidua wal ihsan wa sadaqati bi kulli lailatil jumat. Dan mereka itu bersedekah berbuat baik untuk keluarganya yang di dalam kubur. Terutama tiap malam Jumat. Nah, kenapa malam Jumat dan siang Jumat itu berbeda luar biasa? Karena pahala gandanya itu digandakan luar banyak pada malam biasa. Malam Jumat, siang Jumat itu afdal daripada hari raya Fitri dan hari raya Idul Adha. Seminggu sekali kita bertemuan dengan hari yang lebih afdal daripada Aidain. Itu hari Jumat dan malamnya. Pahalanya ganal di situ. Maka disebutlah hari Jumat Sayyidul Ayam. Artinya pimpinan bebuan ayam. Pimpinan hari ya kita. Jumat. Nah, alhamdulillah kita malam Jumat, malam besok. Nah, ya Allah. Pembacaan kitab Syiarus Salikin menuntut ilmu lebih afdal daripada 1000 rakaat ya kalau malam Jumat pulang. Jadi ujar yang kanan pemuda tadi bubuhannya tuh nyaman, rame himung gembira. Bila malam Jumat keluaran, orang berbagi ini bagi itu ulun imam besarai ada dapat karena ulun ada bisi keluarga yang ingat tahun ulun. Nah, yasilu minhum al khairatu wa sawabu sadaqati ilaihim, sampai pahala kebaikan dan sedekah-sedekahnya tadi pahalanya sampai kepada mereka. Wa kuntu rajulan hajjan. Nah, titik setelah. Nah, lalu sini berkisah. Panjang kisah sekalinya ini. Nah, lalu laki-laki ini berkisah lawan si imam besar tadi. Wa kuntu rajulan hajjan wa kanat li walidatun. Ulun ini sebenarnya waktu bahari, waktu masih hidup nih. Fa'azamna ilal haji, ulun bisi mama berduaan nih ulun dengan mama hendak naik haji. Falamma dakhalna fi hadzal misri, manakala ulun lawan mama lewat di kampung ini kampung Mesir bang situlah. Jadi hendak ubaharikeun kada ada pesawat ya kalau nah baunta bakuda taliwati negeri Mesir sebelum sampai ke Makkah nih toh. Waktu ulun pas pahratan berada di kota Mesir ini, jara alayya hukmullah taala, berlaku hukum Allah terhadap ulun meninggal. Ujar si laki-laki tadi, pada fatni walidati bi hadhil maqabir, dan mama tak ulun dikubur sini di pakuburan ini. Yang mama nih mamatak nih, mama Sidin anumnya masih karena anum wa zawajat nafsaha min rajulin, Sidin kawin pulang. Ya kalau jadi mun mati laki gini anum ada lawas. Kawin pulang sekalinya. Wazawajat ada istilah yang sampai ke mati setia ada kadanya akan berbuat ke kubur bang. Wazawajat namsah min rajulin, kawin pulang sekalinya mama ulun. Wanasiat nih nya kadingat lagi asik lawan laki hanyar. Kadingat lawan ulun. Pada ulun anaknya walam tadkurni bidu'a wa sadaqah, inya kadada mengatakan ulun dengan mendoakan bersedekah kadada. Wa inni aisun, ulun putus asa sudah menghadang-hadang di sini nah. Madahadang magmumun, berduka benar. Fi kulli waqtin wa hinin, pada tiap waktu dan pada tiap saat. Yang lain rami, ulun kada. Nah, faqala Sabit, Imam Sabit nih lalu bepandir pulang jasidin, ya fata, wahai pemuda, akhbirni an maudhi'i walidatika fa ukhbiraha anka wa an halika. Kisahkan pang pada hakan pang lawan aku di mana garang ibunya wan itu berdiam nyaman ku kisahkan tentang keadaanmu di sini lawannya di mana garang alamatnya. Faqala ya imamal muslimin, ujar si pemuda tadi, hiya fi mahallati kada wa bidari kada. Fa akhbirha, mama ulun di sini kampungnya, rumahnya ini, alamatnya ini, kisahkan ai. Nah, padahakan keadaan ulun di sini nah lawan mama ulun, ujar si pemuda tadi. Nah, fa in lam tusaddiq, apabila mama ulun kada percaya lawan kisah pian
bisa ada percaya ya kalau mun mama ulun nih kada percaya lawan kisah pian faqul laha. Nah sambat ha ini penting bener pasti percaya karena yang rahasia ini yang tahu ulun lawan mama ulun aja. Nah sambat ini kena inna fi jaybiki mi'ata mithqalin min fiddatin mirasun min abihi wa huwa haqqu. Nah di kantung pian dahulu ada 100 dirham warisan abah ulun dan itu hak ulun yang mawaris padahal itu di kantong mamanya bahari itu ada duit 100 dirham. Nah yang tahun itu ulun haji ulun mama bila pian kisahkan nyata mama ulun percaya. Nah tusaddiquka bihajihil alamah nyata mama ulun percaya ulun pian kena karena ciri-cirinya nang kayak itu kisahnya yang kada ada yang tahunya. Nah falamma ayo aja sih Den singkat cerita kan siang ya kalau falamma ata lalu sidin tulakai mendatangi kampung ninto wa talaba mencari walidatahu mamanya yang dikubur pemuda tadi nih fawajadaha batamuan sekalinya fa akhbaraha an waladiha dikisahkan nyai anak pian yang kaini dikubur. Nah wa anil masaqilil lati fi jaybiha dikisahkannya pulang asalnya nak ada percaya juga asalnya tapi kisahkan sidin bahwa di kantung pian tuh dulu semalam tuh ada saini duitnya dirhamnya dan itu warisan anak pian mendengar nang kaya itu faghusya alal mar'ah maka si bini-bini mama sidin itu siup mendengar berarti ini bujur datang dari kubur cerita ini falamma afaqat manakala sidin siuman kah siluman kah manakala sidin siuman salimat mi'ata mithqalin ila yadi Sabit al-Bannani sidin julung 100 yang dirham tadi najasidin waqalat lalu bini-bini tadi mama sidin bapandir wakal tuka ulun sarahakan lawan pian ulun wakilakan lawan pian duit ini anta tasaddaqa bihadhihi darahim dan engkau sedekahkan dengan seluruh duit dirham ini li ajli ibnil gharib untuk pahala hadiahnya untuk anak ulun yang asing dikubur yang terasing dikubur jasidin. Nah ulun wakilakan ka pian haji bersedekah nah pian sedekahkan nah fa khadzaha Sabit lalu Imam Sabit lima ambil sidin terima wa tasaddaqa li ajli lalu sidin sedekahkan untuk anak sidin yang pemuda dikubur tadi. Falamma kanat lailatul Jumat nah manakala malam Jumat kebiasaan sidin sudah kan bila malam Jumat ke kuburan ya kalau nah wa dhahabat Sabit al-Bannani lalu si Sabit ini pulang ke kuburan tadi di ziaratil ikhwan untuk ke kubur berziarah ke situ sekaligus bermunajat nih malam kayak biasa pana Isa mengantuk pulang sidin taguring fara'a kamar apil awal lalu sidin melihat pulang keadaan saman kayak biasa bila tiap malam Jumat rame keluaran gembira berdataan wasyabu yang pemuda yang semalam itu sama biasanya siap bajunya hanyar juga sekalinya berperhiasan juga wa bisa satil wajahnya misam orang mata borak itu misam nah wa masruril qalbi hatinya himung gembira benar faqala lalu sidin berkata yang pemuda tadi berdahulu menyapa lawan imam yang ini tadi ulama tadi ya imamal muslimin wa imam muslimin rahimakallahu taala kama rahimtani mudah-mudahan pian dikasihi Tuhan sebagaimana pian sudah mengasihi ulun mau membantu ulun jisidin. Nah maka kesimpulannya itu baris terakhir tuh kesimpulannya setelah titik ada bacaannya kesimpulannya pabana maka jelaslah sudah annahuma bahwasanya ibu bapa di dalam kubur yu'dayani fil kubur bisa tersakiti di dalam kubur indal isaah ketika kita berbuat yang kada bagus di dunia di atas dunia ini wa yafrahani dan mereka pun bisa gembira bisa sejahtera indal ihsan ketika kita berbuat baik wallahu a'lam. Kita baca ratib dulu.
الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق مصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ولا إله والله
Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya latifan bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ultuf bina ya latif ya alim ya khabir ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ultuf bina ya latif ya alim ya khabir ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ultuf bina ya alim ya khabir ya latifan lam yazal ultuf bina bima nazal innaka latifun lam nazal ultuf bina wal muslimin ya latifan lam yazal ultuf bina bima nazal innaka latifun lam nazal ultuf bina wal muslimin ya latifan lam yazal ultuf bina bima nazal innaka latifun lam nazal ultuf bina wal muslimin la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah hasbunallah wa ni'mal wakil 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa sallim Astaghfirullah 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 Taibuna ilallah Taibuna ilallah Taibuna ilallah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bi husnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bi husnil khatimah Ya Allah biha Ya Allah biha Ya Allah bi husnil khatimah Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma kasabat Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin
وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد علي بعلبي وصوله وقروه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا وصحب الراتب قلب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح سيد علي ابن عبد الله بارصم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العطاص وصودهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. وصلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليه وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وعبدنا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعل ودباغنا من شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من وجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل وعوس الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.